Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahil qail, "Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah." Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat, seluruh jamaah takziah yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye wennie, kita hadir dan berkumpul di tempat ini. Tentu kehadiran kita pada malam ini sehubungan dengan berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena tomalebbita, almarhum Aknar bin Tuo. Tentu dari kita semua, khususnya keluarga yang ditinggalkan, sangat berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga amal ibadah almarhum ini diterima dan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga kesalahan, semoga dosa-dosa yang pernah dilakukan almarhum semasa hidupnya diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi maneng Bapak Ibu sininna keluarga riwelaiye, lebih khusus istrinya almarhum, begitupun juga kita seluruh anak-anaknya almarhum. De'tu gaga pakeang kaminang makessing ipake, sangadinna siddi mani pakeang kaminang makessing. Kega pakeang kaminang makessing ipake narekko to amating, degaga laing sangadinna asabbarakeng. Magai nato parellu sabbara? Nasaba iya amatengnge laletta memang. Seandainya iya amatengnge tania laleng, maka de'totu namarigaga narekko de'to sabbara. Kega yaseng tania laleng? Yasengnge tania laleng, mappammula Nabi Adam sampai saat ini, degaga tau ipamati ri Puang Allah Ta'ala sangadinna alena bawang almarhum. Degaga tau ipamate lakkainna ri Puang Allah Ta'ala ilalenna lino sangadinna idi bawang. Degaga tau ipamate tomatoanna ri Puang Allah Ta'ala ilalenna lino sangadinna idi bawang keluarga yang ditinggalkan. Maka de'to namarigaga narekko de' tasabbara. Tetapi yang menjadi masalah, sininna rupa tauwe, Bapak Ibu, napatuji maneng Puang Allah Ta'ala mate. Bahkan sininna makkinyawai. Makanya Allah jelaskan dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap yang bernyawa pasti merasakan kematian. Seandainya, Bapak Ibu sekalian, engka siddi makkinyawa tidak merasakan yang namanya kematian, saya yakin dan percaya Nabittana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak merasakan yang namanya kematian. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, amotu Nabi Muhammad mate to. Ini memberikan bukti dan gambaran kepada kita semua bahwa kematian ini adalah satu jalan yang mesti kita lalui, jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, yakko natujuki musibah amatengeng, kita kembalikan segalanya kepada Allah dengan mengucapkan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kita ini dari Allah dan sesungguhnya kita ini akan kembali kepada-Nya. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat istirja ini, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalimat ini memberikan pemahaman kepada kita semua bahwa secara hakikat tidak ada yang kita miliki. Jadi kalimat ini, Bapak Ibu, memberikan pemahaman kepada kita bahwa tidak ada yang kita miliki. Semua adalah milik Allah. Innalillah, kita ini dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Kita ini akan kembali kepada Allah. Berarti tidak ada yang kita miliki. Jadi apa yang ada pada diri Bapak Ibu, hakikatnya itu hanyalah titipan. Hakikatnya itu hanyalah pinjaman. Suami titipan, istri titipan, anak titipan, orang tua titipan, harta, jabatan, kedudukan, semua hanya titipan, jamaah dimuliakan Allah. Tidak ada yang kita miliki, Bapak Ibu sekalian. Semua adalah miliknya Allah. Iyanatu saba'na, Bapak Ibu, wettunna masurere'na alena to malebbita almarhum, ada keluarganya. Tetapi keluarganya itu tidak bisa menahan kematian almarhum. Kenapa, jamaah dimuliakan Allah? Nasaba iyaro almarhum tania keluargana mappunnaiwi. Jadi almarhum ini tidak dimiliki oleh istrinya. Almarhum ini tidak dimiliki oleh anak-anaknya. Makanya seluruh keluarganya tidak punya kuasa sedikit pun menahan kematian almarhum. Kenapa? Karena almarhum ini tania keluargana mappunnaiwi. Tapi niga mappunnai almarhum? Iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Ustaz, aga na pale kedudukanna benena? Aga na kedudukanna anakna ri sesena almarhum? Tabe maraja. Iyaro idi bainena almarhum, tabe Ibu, taddampengika. Sitongenna iye lakkaittae ipinrengemmi tu. Tanami mettuti idi punna, ipinrengemmi. Idi anakna, tanaitu idi ndi mappunnaiwi bapakta, mappunnaiwi tomatoatta. Sitongenna ipinrengemmi tomatoa. Tania idi mappunnaiwi. Niga mappunnai tomatoatta? Puang Allah Ta'ala. Magi na Puang Allah Ta'ala mappunnai tomatoatta? Magi tania idi anakna mappunnaiwi? Magi tania idi benena mappunnaiwi? Atau ambo'na almarhum mappunnai anakna? Atau indo'na mappunnai almarhum? Magi na mesti Puang Allah Ta'ala mappunnai almarhum? Tapaham madeceng. Saba'na na Puang Allah Ta'ala mappunnaiwi almarhum ini, nasaba iya almarhum innalillah, polei ri Puang Allah Ta'ala. De'na pole ko benena, de'na pole ko idi anakna, de'na pole ko ambo'na, de'na pole ko indo'na, de'na pole ko nenena, de'na pole ko silessurenna. Kenre pale pole alena almarhum, innalillah, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka almarhum ini adalah milik Allah. Kenapa? Karena almarhum ini bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, iya almarhumnge, Bapak Ibu, lao kegai? Kemana almarhum saat ini, jamaah dimuliakan Allah? Perlu kita pahami bersama, makkeda iya almarhum makkuke, Bapak Ibu, nalai punnana. Makanya almarhum ini makanja'ni onroanna. Makessing onroanna, hadirin sekalian. Makkeda ki di Ogie, makkinang onroi. Magi nakkinang onro alena almarhum? Nasaba punnana malai. Niga punnana? Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoakku engke hadir, yakko natujuki musibah ipuadi makkada, wa inna ilaihi raji'un. Kita ini akan kembali kepada Allah. Jadi kata kunci, Bapak Ibu, almarhum ini dari mana? Maka jawabannya, innalillah, dari Allah. Pertanyaan selanjutnya, almarhum ke mana? Maka jawabannya, wa inna ilaihi raji'un. Kembali kepada pemiliknya. Siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seluruh keluarga yang ditinggalkan, de' tu gaga wedding kedo-kedota iye wenniewe kecuali seddi bawang. Aga kedota iye wennie dan seterusnya, sabbaraki. Magi na to sabbara? Nasaba almarhum ini punnana malai. Seandainya tania punnana, aja tasabbara. Seandainya almarhum ini tania punnana malai, tau lemmi malai, maka seluruh keluarga yang ditinggalkan aja tasabbara. Magai tau lemmi malai. Tetapi yang menjadi masalah, almarhum ini tania to tau lemmi malai. De'to tu kasi nalao kega. Niga malai? Punnana malai, jamaah dimuliakan Allah. Yakko engka to pinrengekki agaga, nalai punnana agaganna, kira-kira Bapak Ibu, meloki ga kira-kira borang-borang? Meloki ga mannenna-nenna? Meloki ga majjallo-jallo ko nalai agaganna tauwe? Tentu de' tapigau'i, jamaah dimuliakan Allah. Kapan engka to pinrengekki agaga, nalai agaganna tauwe, gora-gorani, bora-borakki, terrini, majjallo-jalloni, dan seterusnya. De' gaga to tujuakki. Pasti napoda manekki ada tauwe. Padecengi paringerratta. Iko memang ga punna oto. Iko memang ga punna motoro. Kattani ko punna oto, ipinrengeng memang tu oto. Ipinrengeng memang mu motoro. Jadi engkai punnana oto male otona, ikhlasko abbarengngi agaganna tauwe. Abbarengngi otona tauwe, nasaba tania memang iko punna oto, ipinrengeng memang mo oto. Iyanatu saba'na dalam konsep agama Islam, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Yakko engka tau natuju musibah nannenna-nenna. Nacacca ladde Puang Allah Ta'ala, yakko engka tau natuju musibah naborang-borang, majjallo-jallo dan seterusnya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pakanjaki jolo. Iko memang ga punna lakkaimmu? Iko ga punna lakkaimmu? Kan iya punna upinrengmo lakkai. Na itu lakkaimmu de' to nalao kega, iya mato malai. Makanya hadirin sekalian, dalam konsep agama, nacacca ladde Nabitta, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala, yakko engka tau mati mannenna-nenna, borang-borang, majjallo-jallo, dan seterusnya. Onro nacaccana Nabitta, narampe dalam hadisnya. Aga naseng Nabitta, "Laisa minna," tania ummakku. Kega nasakkara Nabitta makkeda tania umma'na? "Man latimal khudud." Yakko engka tau natuju musibah, naleppa-leppa pilina. "Wa syaqqal juyub," nasope-sope wajajunna. "Wa da'a bi da'watil jahiliyah," gora-gora, borang-borang, mannenna-nenna. Engkaga tau natuju musibah makkuaro, Bapak Ibu? Ternyata mega tomatoakku engkae hadir. Peddina mati lakkainna. Peddina mati benena. Peddina mati tomatoanna. Gangkanna gora-gora, mannenna-nenna, bora-bora, dan seterusnya. Yakko engka tau makkuaro tomatoakku engkae hadir, iyanatu tau yassakkareng ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya uparingerrangki Bapak Ibu, baja sangadie. Yakko natujuki musibah, mo pekko peddita, namo pekko sarata, jamaah dimuliakan Allah, aja lalo tapigau iyaro. Borang-borang, mannenna-nenna, gora-gora, majjallo-jallo, dan seterusnya. Kenapa? Karena itu yang dilarang di dalam agama. Bahkan kata Nabi, "Al-mayyitu yu'adzibu bi bakai ahlihi." Iyatu tau matewe icallai. Aga mappacallangi tau matewe? Narampe Nabitta makkeda, "Bi bakai ahlihi," nasaba awatingenna paddimunrinna. Jadi, ko engka tau mate, engka tau watingi, sitongenna itu tau watingnge, nappacallangi tau matena. Contoh, lakkai mate, Ewatingi ko benena, berarti itu benena nappacallangi lakkainna. Ambo mate, ewatingi ko anakna, anak nappacallang lakkainna, nappacallangi tomatoanna. Tabe, kega yaseng wating? Ini perlu saya jelaskan nasaba mega tu de nissengi yasengnge wating. Itu yasengnge wating terri, tapi engka suarana. Ini yang dilarang, hadirin sekalian. Menangis pakai suara. Kalau ada orang yang ditimpa musibah kemudian menangis, tapi tangisannya itu bersuara, kayak ada nadanya, maka namanya itu yang dilarang. Tapi kalau ada orang kena musibah kemudian menangis, tapi tidak terri bawang mi kasi, detto misalnya degaga suarana terrinna, kemudian de nanenna-nenna dan seterusnya, itu dibolehkan, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta dalam hadisnya, "Al-ainu tadma wal qalbu yahzun, wala naqulu illa ma yarda rabbuna." Iyaro matae jama-jamanna terrie. Iyaro atie jama-jamanna masara. Jadi jika kita ditimpa musibah meloki terri, silahkan. Silahkan kita menangis, yang penting jangan meratap. Karena yang dilarang itu meratap. Apa itu meratap? Menangis sambil berteriak-teriak, menangis sambil meraung-raung. Itu yang dilarang, jamaah dimuliakan Allah. Itu adalah bahagian daripada meratap. Iya ko de to takkuaro, silahkan kita menangis. De nawedding tau yattea terri. Magi tomatoakku engke hadir, secara logika. Lakkaiye mate terri benena. Aja cacciengngi terri. De namarigaga terri benena. Magi, jamaah dimuliakan Allah, ipattongangngi. Berapa tahun kita bersama dengan suami? Ittata sionrong-rong lakkaitta selama puluhan tahun, kemudian kita dipisahkan oleh Allah untuk selamanya. Kira-kira ada tidak istri yang tak menangis? Apalagi di anakna, idi anakna almarhum, kuiranna-ranna itu yasengnge orang tua, terri memettokki. Magi wakkada, nasaba itu yasengnge tomatoa, luar biasa pengorbananna ko idi yasengnge anak. Kita ada di dunia karena adanya orang tua. Kita tidak mungkin terlahir ke dunia jika seandainya tidak ada orang tua. Kemudian perjuangan orang tua itu luar biasa, apalagi yang namanya bafa. Wettutta anana, depa nerulle makkereso, ini ga makkeresoakki. Tenna bafatta, de nakkada pella, de nakkada cekke, de nakkada tengnga benni. Nasau sunge'na lu sappa dalle untuk niga, untuk iko anakna. Meppanre ko ambo'mu, mepaccari-cari, mepassikola, mepallakei, mappabbene ko dan seterusnya. Perjuangan orang tua itu luar biasa. Tetapi depa nasempa ibalas, iwale pengorbananna tomatoae, nalisu na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kira-kira ada tidak anak yang tidak menangis? Makanya menangis berduka itu tidak dilarang di dalam agama, karena yang dilarang itu hanyalah meratap. Itu yang dilarang, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, makanya tadi saya katakan bahwa musibah ini kembalikan kepada Allah dengan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena sesungguhnya tidak ada yang kita miliki, semua hanyalah titipan yang sifatnya hanya sementara waktu. Yakko tania idi salaiwi, alena pasalai, jamaah dimuliakan Allah. Maka menurut kesimpulannya, bahwa hidup ini, Bapak Ibu, engka siddi aga-aga parellu tapaham. Jadi, ko meloki makessing menyikapi segala musibah, tapahangi, hadirin sekalian, bahwa dalam hidup ini jangan pernah merasa memiliki. Itu saja kuncinya. Jadi, dalam hidup ini, Bapak Ibu, kita tidak perlu merasa memiliki. Karena orang yang merasa memiliki itu pasti kehilangan. Yang namanya kehilangan adalah sesuatu yang paling menyakitkan. Makanya orang beriman kepada Allah tidak pernah merasakan kesedihan yang mendalam dalam hidupnya. Kenapa? Karena orang beriman itu memang tidak pernah merasa memiliki. Karena dia yakin bahwasanya memang tidak ada yang dia miliki, karena sesungguhnya semua adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tolong ingat kata-kata saya, Bapak Ibu. Dalam hidup ini, jangan pernah merasa memiliki, tapi ingat, harus selalu merasa dititipi. Saya ulangi kata-katanya dan tolong kita cerna dengan baik-baik. Jangan pernah merasa memiliki, tapi harus selalu merasa dititipi. Ketika engkau merasa memiliki, maka yang muncul dalam dirimu hanyalah kesombongan. Oto iya punna, galung iya punna, pangempa iya punna, dara iya punna, galung iya punna. Ketika engkau merasa memiliki, maka yang muncul dalam dirimu adalah kesombongan. Mupandang enteni tauwe. Magi kau merasa memiliki jabatan, kau merasa memiliki segala-galanya. Sehingga apa yang terjadi? Mupandang enteni tauwe. Alemu naseng jago, alemu naseng hebat, alemu naseng tau, dan seterusnya. Ingat hadirin sekalian, la yadkhulunal jannah, de nattama suruga siddi tau ketika dia memiliki kesombongan sebesar zarrah, sebesar atom saja kesombongan dalam dirinya, pura de nattama suruga itu tauwe, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Karena yang patut sombong dalam kehidupan ini itu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk menghilangkan keakuhan, menghilangkan kesombongan dalam diri, tipsnya sangat mudah. Apa itu, hadirin sekalian? Jangan pernah merasa memiliki, tetapi harus selalu merasa dititipi. Dititipi jabatan, merasa dititipi harta, dititipi suami, dititipi istri, dititipi anak. Ketika kita merasa dititipi, yakin dan percaya, insya Allah kita akan menjaga barang titipan itu. Kenapa? Karena kita tahu bahwa suatu saat pasti akan kembali kepada pemilik tunggal hakiki. Siapa itu? Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, perlu saya sampaikan kepada kita semua, terutama seluruh keluarga yang ditinggalkan, salah satu hadis dari Nabi, makkedai Nabitta, Bapak Ibu, "Al-mayyitu kal gurril mugawwis." Iyatu tauwe ko matei, pada ko malemmai. Jadi almarhum ini pada ko malemmai. Misalnya Bapak Ibu lauki wiring tasi'e, kita pergi ke pinggir danau misalnya atau pinggir sungai, kita lihat ada orang tenggelam. Kira-kira apa upaya kita supaya ro to malemmae nawedding de namalemma? Tentu kita sepakat, Bapak Ibu. Yani Ustaz, yakkai, igattengngi, ibantui Ustaz, itolongi supaya de namalemma. Jadi ingat Bapak Ibu, orang mati itu diibaratkan tenggelam. Makanya orang mati itu, Bapak Ibu, sangat butuh bantuan. Jadi saya sampaikan melalui kesempatan ini, almarhum ini semasa hidupnya butuh bantuan. Sekali lagi, almarhum ini semasa hidupnya, Bapak Ibu, butuh bantuan. Tapi ingat, almarhum saat ini lebih butuh bantuan dibanding dia hidup. Jadi orang mati itu sangat membutuhkan bantuan dibanding ketika dia hidup. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, bantulah almarhum ini dan saatnya untuk kita bantu. Karena orang mati itu lebih membutuhkan bantuan ketimbang dia hidup. Kenapa, jamaah dimuliakan Allah? Tabe maraja. Iyatu tauwe, Bapak Ibu, ko matei, de nassempajang. Atau biasa ki mita tau mati massempajang? Sampai hari ini de'pa nengka wita tau mati massempajang. Yako mate te de nassempajang, de nabbere jama, de nangaji, de nassikkiri, de nabbaca Quran dan seterusnya. Makanya orang mati itu sangat butuh bantuan, nasaba de'ga napegau naero. Sementara kalau kita orang hidup, kan kita bisa sholat, ko bisa berjamaah, ko bisa baca Quran, ko bisa berzikir. Tapi ketika orang mati kan tidak bisa melakukan itu, Bapak Ibu. Makanya Orang mati itu sangat butuh bantuan dibanding dia hidup, hadirin sekalian. Yang luar biasanya, bantuan yang diharapkan orang mati ternyata bantuan gratis. Almarhum saat ini, yakko talengngi almarhum oto, engka oto tala, engka galung tala, engka dui tala, engka bola tala. Ingat Bapak Ibu, namo taleang almarhum lino lollong lise makkukue. Talengngi almarhum lino lollong lise, bennengngi ipalisuangngi nyawana ri Puang Allah Ta'ala nabbicara, aga napodakki. Dan ini penjelasan hadis. Makkeda almarhum napodakki, taddampengika, aja nakasi talengnga makkuaro. De nawapparelluangngi tu agagae, de nawapparelluangngi otoe, galungnge, bolae, pangempangnge. Ala manenni, de wapparelluangngero. Aga pare napparellu almarhum? Sesuatu yang gratis. Ini tidak dibayar, hadirin sekalian. Aga napparelluang? Itu adalah doa. Dan ingat, hadirin sekalian, doa itu gratis, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, lebih khusus idi anakna. Illo doangengngi tomatoatta. Nasaba de to tawajai. Isuroki lagi makkamaja, itu wajar, sitinaja tawaja. Seandainya isuroki makkamaja, parellu addenni tawaja untuk mendoakan orang tua. Apalagi de to naiwaja. Makanya idi sininna anakna aja lalo tamakuttu millau doangengngi tomatoatta. Magi, hadirin sekalian? Agana melo nasaro-saro tomatoatta ku idi anakna? Utanaiki garai. Aga melo nasaroi tomatoattae ku idi anakna? Iya tonaro nasaro tomatoatta ko tello doangengngi, na de to tawajai. Iyana to kasi nasaro-saro, bukan me perjuanganna ambo'ta iye. Bapakta iye semenjak kita lahir, bahkan semenjak kita dalam kandungan. Tomatoatta iye, tania pa to batena kasi massappa. Tadi disampaikan oleh bapak kita yang protokol, luar biasa. Pernah di Bosowa, pernah di ini, dan seterusnya, jamaah dimuliakan Allah. Luar biasa kasi batena massappa tomatoakku engkehan. Aga namelo nasaro-saro iye tomatoatta ku idi anakna. Iya tonaro manna saro ko tello doang na de toje tawajai. Manengka makuttuki idi ana'e millau doangngi tomatoatta na de toi wajai. Seandainya suruki makkamaja, meko millau doangngi ambo'mu, iye macinnaka kasi millau doangngi ambo'ku, 1 miliar pakkamajana, weddikki makkeda, weh, macinnaka sa millau doangngi tomatoakku, tapi degaga duiku 1 miliar, kedo na melo mala dui. Namu anre misalnya marejji toi, balance marejji toi, aja na millau doangngi, magi engka pakkamajana. Tapi yang menjadi masalah tidak dibayar itu doa. Justru sebaliknya, engkaulah yang dibayar ketika engkau mendoakan orang tuamu. Makanya seddi pake dalle, ya ko engka tau makunru-kunru dalle, na ganrusu millau doangngi tomatoammu, malomo dallemu. Kenapa? Ketika engkau doakan orang tuamu, maka orang tuamu akan tersenyum. Ingat, orang tuamu akan bahagia. Dan kata kunci, kebahagiaan orang tua itu juga menjadi kebahagiaan Allah. Mana dasarnya? Ridallahi fi ridal walidain. Keridhaan Allah ada pada keridhaan orang tuamu. Bikin orang tuamu bahagia. Bikin dia tersenyum. Bagaimana caramu bikin mereka tersenyum? Doakan orang tuamu. Ketika engkau mendoakan, mereka akan bahagia. Kebahagiaan orang tuamu itu juga menjadi kebahagiaan. Maka Allah akan membahagiakan hidupmu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya de itu gaga anak-anak rajin millau doangngi tomatoanna makkasiasi. Anre masessa, balanca masessa, atau tungallina. De gaga jamaah. Kenapa? Karena membahagiakan orang tua berarti membahagiakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itissengngi di anak-anak'e, yaseng itu parelluki berbakti ketika orang tua hidup, kita lebih perlu berbakti ketika orang tua telah meninggalkan kita untuk selamanya. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah, tabe maraja, biasa engka anak-anak. Biasa engka anak-anak isalainga waramparang ko tomatoanna. Isalainga galung, isalainga bola, isalainga oto, isalainga motoro, isalainga toko, isalainga pangempang, Tania pato ega waramparang isalengengngi ko tomatoanna. Niga manyameng-nyamengngi ro waramparangnge? Ternyata manyameng-nyamengngi waramparanna tomatoanna idi ana'e. Nanyameng-nyamengngi bolana ambo'na, nanyameng-nyamengngi ise' bolana ambo'na, nanyameng-nyamengngi waramparanna ambo'na, galunna ambo'na, dare'na ambo'na, nanyameng-nyamengngi waramparanna tomatoanna esso wenni, lemmuna nyawana, de' nillau doangngi tomatoanna. Engka anak-anak makkue. De' namengerti, jamaah dimuliakan Allah. Dia tidak sadar, hadirin sekalian. Manyameng-nyamengngi kasi waramparanna tomatoammu, masa de' millau doangngi tomatoammu? De' gaga lagi waramparang nasalengki tomatoae, nasitinaja yillau doangeng tomatoae. Apalagi narekko engkamu waramparang, sipala togi, siaga togi, doakan orang tua, jamaah di, kenapa? Karena doa yang sangat diharapkan dalam perjalanannya menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di keluargana, terutama di anakna, ganrusu'i millau doangngi tomatoatta. Cedde-cedde illau doangngi, cedde-cedde illau doangngi. Kalau perlu, tori ganrusu millau doangngi. Mai wakkada ganrusu millau doangngi tomatoatta, terus terang. Iye tomatoatta iye, engka matu nengka wettu de' gaga millau doangngi. Kenre wettu de' gaga millau doangngi iye, almarhum iye. Yakko mate manekki di anakna. Taddampengka? Jadi ganrusu menni millau doangngi tomatoatta, takkala tuki. Tapakko mateki, niga namarennang millau doangngi? Niga natarennang millau doangngi tomatoatta? Yakko mateki di anakna. Jadi engka tu matu nengka wettu de' gaga millau doangngi. Yakko mateki di anakna, niga namarennang millau doangngi? Engka biasa matti makkeda jolo-jolo sase. Iyaro ya ustaz, engka anakku. Berarti appona almarhum, anakna anakna. Yakko de' utassala parengkalinga nangnge, dua tellu appona ya almarhum e. Mungkin empat orang anak, cucunya. Tabe, makkedaki tu, de' ustaz, engka moje anakku, berarti appona almarhum. Upodangngi anakku sasa, engkalinga ustaz, upodang anakku ye. Nak, yakko millau doakko, nak, aja naiya bawang tomatoammu millau doangengnga, illau doangeng toi, nak, nenemu. Asenna nenemu Aknar. Jadi, nak, sisepi upakkulingko. Baja sangadinna, yakko millau doakko, aja naiya bawang tomatoammu millau doangeng. Illau doangeng toi, nak, nenemu, asenna nenemu Aknar. Taddampengika iye. Iye keadaangnge makkukkue, Pak Ibu, de' napada riolo. Iye tu riolo tauwe ko millau doangngi, nillau doangeng nenena. Nenena, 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 nenena nillau doangeng. Iye di makkukkue makuttu laddekki millau doangngi nene. Makuttuki, Bapak Ibu. Taparessa ni gare aleta. Aja na to mabela maccurita, aleta na taparessa iye. Siaga ni ta tangkatta millau doang, turi muillau doangeng moga jero nenemu. Inaro contoh kecil, Bapak Ibu. Idi na aleta ni yala contoh. Yakko millau doakki turi teppu moga asenna nene'e ilalenna paddoangetta. Nulle kapang iteppui ambo'ta, mi iteppui indo'ta, iteppu. De' nagaga teppui asenna nenena. Ini bukti, jamaah dimuliakan Allah. Makanya makkedaka, aja murennuangngi anakmu, mellau doangngi tomatoammu. Aja murennuangngi. Iko na langsung millau doangngi tomatoammu. Nasaba itu matu anakmu, iko tomi nillau doangeng, nallupai millau doangngi nenena. Nengka anak-anak makkukkuewe, tabe, de' nissengngi nenena. Dua tellu iya anak-anak utanai. Tabe, nak, niga asenna nene pole ko ambo'mu, nasa de' wissengngi. Tero, naparo cicang lantaro. Niga asenna nene pole ko ambo'mu, nasa de' wissengngi. Niga asenna pole nene pole ko indo'mu, nasa de' to wissengngi. Kan engka anak-anak de' nissengngi nenena tu. Mage de' nisseng nenena, mate memenni nenena najaji, bettuanna de' narapi nenena tuo. Kan engka tu makkuatu, jamaah dimuliakan, de' nengka narapi nenena, mate memenni nenena nappa jaji, jaji de' nissengngi nenena. Terus terang Bapak Ibu, iya, mate memenni neneku jaji. Jaji de' urapi iya neneku, Bapak Ibu, tapi wisseng neneku. Wisseng maneng asenna. Magi wissengngi? Macuccunga. Jadi kongka to tanaika. Tabe Ustaz. Niga asenna ambo'mu? Asenna ambo'ku iya Dahlan. Niga asenna ambo'na Dahlan? Asenna ambo'na Dahlan Adama. Berarti neneku i. Niga asenna ambo'na Adama? Asenna ambo'na Adama La Jofa. Niga asenna ambo'na La Jofa? Asenna ambo'na La Jofa La Mannennungeng. Niga asenna ambo'na La Mannennungeng? Pusa na iya. Jadi eppami susung neneku iya willau doang ko millau doangnga. Utanaiki idi. Sia susung neneta lo yase tellau doang. Namo kapa sisusungnge de to tissengngi. Itu menjadi masalah tomatoakku. Makanya upodakki denre makkada, aja murennuangngi anakmu millau doangngi tomatoammu, itu intinya. Aja murennuangngi anakmu, nasa itu anakmu iko tomi itu matu nillau doang. De nulle millau doangngi nenena. Apalagi perkembangan sekarang, sistem persaingan, sistem ekonomi, najinna te jama-jama dan seterusnya. Jadi ko millau doangngi, iko alagi marejjing nillau doang ko anakmu, apalagi ko millau doangngi neneta, nenena jamaah dimuliakan Allah. Makanya tabe maraja, ini terakhir dari saya. Terakhir dari saya, saya akan kasih tips kepada kita semua, pekkogi nawedding nengngarraki appota. Ko iya pribadi tapego moi e, nasaba de toga ongkosona. Carana alaki pelopeng. Ko meko ningngarrang appomu, coba-cobai. Alako pelopeng. Nappa malako bo, nappa ko maroki. Aga yoki, oki asemmu ko tu siba asenna benemu, asenna lakkaimmu. Iya ko pura yoki koro bo e, pakanjaki minno kina. Bo makanja-kanja e atau pelopeng makanja-kanja e telli. Iya ko pura yoki, tagarisi iyawana. Tapakkoiye. Misalnya asetta okke, tapakkoiye. Pada ko makkabbuaki sila-sila. Misalnya pada alena almarhum, eppa anakna, eppa yoki make, eppa garisi. Jadi ko riyawana asetta oki manengngi asenna anakmu, ko yawana asemmu. Nappa laigarisi si okko yawana asenna ana'e. Ayoki koro, oki si asenna appomu, okko yawana asenna anakmu. Yekko pura yoki asenna appo ikko yawana asenna ana'e, assuro mollini appomu. Appo, addeppe ko jolo. Magiro nene, tabe appo, upasakko appo. Yekko purako matu mallakkai appo, atau purako matu mabbene appo, oki i asenna anakmu appo, okko yawana semua, upasakko i appo. Yekko engka anakmu appo, aroki tokko appo, okko yawana asemmu, moki asenna anakmu. Magi tabbicara makkuaro nene? Manengka mabbicara makkuakiro nene? Tabe appoa, iyaro iya appo macoana. Iyaro iya appo malasa-lasa tona. Kemungkinan besar de ulle miti anakmu appo. Kemungkinan besar de ulle rapi anakmu. Jadi upasenno bawang, upanna-upanna engka anakmu, aroki ko appo, okko yawana asemmu. Nappa mpodang anakmu appo, makkada yakko engka anakmu, aroki tokko okko yawana asemmu. Yakko melo matteru-teru makkuaro, napakanjaki matu appo anakta, appo uttuta, na appo agattaro, nabukkai bo'e. Nabaca-bacai. Okkoniro nisseng hadirin sekalian. Oh, engka riolo neneku. Asenna neneku Aknar, tahun 2023 bulan 12 namate. Iyana neneku riolo e, pikkiriki makkada makku carana nengngerangngi appoe. Maka insya Allah appo kalimatta, appo kaseppulota, appo kaseratuta ga, insya Allah, yakko millau doangngi ro appota, narumpuki paddoangenna. Magi narumpuki paddoangenna appota, nasaba nissengngi makkada engka neneku riolo asenna iye. Yakko iya pribadi Bapak Ibu, nasaba de'tona marejjing, makanja to makkabbuang makke, ini namanya usaha. untuk memperkenalkan diri kepada keturunan kita kelak. Iya pale Bapak Ibu, ko purani makkabua mappakkoro, tasarakka mani bakko Puang Allah Ta'ala, itu namanya usaha. Maka insya Allah, yakko engka usaha mappakkoro Bapak Ibu, mammagi-magi nengka pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yakko nabukkai matu appota bo'e, maka insya Allah nisseng, oh, iye neneku, iye neneku, sila-sila asenna, iye tona riga makkukue. Jara tu tong kasila-silana, makanya ko massappo ko tellu ni te makkukue dena nasissa. Apalagi massappo ko appani, maka sappo ko limani. Siap beni massappo sisa lagi te makkukue Bapak Ibu, terkadang dena nasissa perkembangan makkukue. Tapi kong kasila-sila makkuaro, engka botang kato, turi mappasikanna tau, apalagi jika ada arisan keluarga, satu kali satu bulan, satu kali satu tahun, ini bisa mempererat hubungan silaturahmi antar keluarga jamaah dimuliakan Allah. Kenapa saya sampaikan hal ini, Bapak Ibu? Nasaba makkita matakku keadaangnge makkukue. Dena je gaga to mappasissa to matokku, ke dena napada riolo. Makanya salah satu jalan, pissengi aleta ko appota, kemudian ningerraki appota, nilodokki appota, juga untuk mempererat hubungan tali silaturahmi. Caranya, bikin sila-sila jamaah dimuliakan. Dan ini tidak sulit, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira demikianlah apa yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan dapat kita pahami, menjadi pencerahan bagi kita semua, terutama kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Marilah kita bersama-sama di akhir takziah kami ini, kita doakan almarhum. Sebelumnya kita sedekahkan terlebih dahulu pahala surah Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Allah, terimalah seluruh amal kebaikan almarhum ini, ya Allah. Ampunilah seluruh dosa dan kesalahannya, ya Allah. Lipatgandakan seluruh pahalanya, ya Allah. Jadikanlah almarhum ini, ya Allah, orang-orang yang terdekat di sisi-Mu, ya Allah. Allahumma ya Allah, lapangkan kuburnya, ya Allah. Luaskan kuburnya, ya Allah. Terangilah kuburnya dengan cahaya-Mu, ya Allah. Sinarilah kuburnya dengan nur-Mu, ya Allah. Jadikan kuburnya, ya Allah, sebagai taman dari taman-taman surga-Mu, ya Allah. Berikanlah keharuman surga-Mu, ya Allah, dalam kubur almarhum ini, ya Allah. Allahumma ya Allah, kasihanilah almarhum ini, ya Allah. Sayangi almarhum ini, ya Allah. Rahmati almarhum ini, ya Allah. Selamatkan, ya Allah, dalam perjalanan panjangnya menghadap ke sisi-Mu, ya Allah. Allahumma ya Allah, berikanlah kesabaran, ketabahan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan, ya Allah, termasuk istrinya, ya Allah, anak-anaknya, ya Allah. Berikanlah kesabaran dan ketabahan di hatinya, ya Allah, agar senantiasa selalu sabar dan tabah di dalam menerima keputusan-Mu ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah bihamdi, subhanakallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.